Bona tete na bona yeye nde di ndolo na msango babe dongola su o dina la tete muna na mdi msangi. Amen. Onyola jowela sula bon bawenge di malalanga o kalata ndimbiseli bepasi mwalalu miemba dom na dibwa na mwaba nde na di malanga mo esele biso dilonge na tingam te ondolo wengisan di titi. Na tingam te ondolo wengisan di titi. Dindu belam di kolo tobongo na sibi. Tomu dinde muto mbane bebe na tete emome ne ajaipe enya nasi mamai meye. Nini kande na malongeano owa di malongeano wa tete na mlema mwasu mwese na nyonga sunyese na juki ya longo lulu isebiso ne ya lango ordinala Yesu Kristu. Amen. Ndimbisedi bepasi mwalalu nyemba dom na dibwa na mwaba oten etila bena na matuba moi na wasembo lingise binio na natese longe na kwedi bonamne boma oboso bongo pososo lunge na wamene na mbowango lube lunge kanyina lutonde Yehova lubalongo lusengane doilau na tingame pe na mo ebanja utende lunge na bonam bongo bamawano lunge na budun bongo bamawano na oje o ekombo ye na Yehova akanno songo obola basongo Abraham, Isaac na Yakob. Amen. Ba ndolo o Kristo. Yen epasi. Okenge ngau nyese e ma bolande biso epolo onyola bon ba wenge o nyungume neni Yehova amanongo beno kambong na matuba moi na wase mbong lingise binyo tubala moi na wase mbong etum te no mbale na tete lobala su ende moi belela bo loba mbong lende belela loba mbong din belela loba mbong ayeke no jeka biso kwalisane biso na disi kana songo la banga nde biso na disi kana songo otonji kanya ya mbadi nde na dibole dina la loba edube na disi pota nde Kristo oditongo apla pende tutele biso na mbala su ebi ebe mbale dikwadi te na e ebe nde e ngana babena bamanyo ye munja mwa lubango nde na bobsela nyolo bena pe bawele senga bamomene onyola nje dingele babo etom o bele onyola mese tete mbo nde bele la dina la tete toso tete mbo to bele moi na wase mbo tu bababoka mbo nika nyende eyembla na mbale nde nika nyene wele be bobe yetena mongele masu matiti bwam nde yetena yende mongele makengenge na mambale ye motabe na mamuseng obi abele moi na wase mbo obi abele tete mbo yana mo papa loba akwalana monde e nu nyena nu makune monde e nu nyena nu masaweye bilela mombo lende wasala mukamwa ao Mɔ́ pɛ́ ndé m'káiseda bwâm. Papa lóba óŋgwanɛ bisɔ́ ónyólá ɓetɛ́ mí díɓɔ̄ ó bíya ɓílɛ mú mbúŋ. Nyana kapóndá dikaki lé yala áō, mɔ́ mɛ́nɛ́ ndé á mayuwɛlɛɛ́ loŋgɛ́ lá ɓona ɓáō. Á namsɛ eyala áō ónyólá ŋgɔ́ wɛ́ŋgɛ̄ ó dína lá Yésu Kristu. Amen. Na mabola wa masôma Yehova lóba lá loŋgɛ́ ónyólá yé na eyala. Ye léyɛɛ́ bisɔ́ ó bíya ó ɓílɛ mɔ́ na wásē ó túɓa ɓaɓɔ́ ka mbúŋ na mambo máso má ɓɛ́ kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́. Na di sí ɓɛ́nɛ́ njɔm ndé ná di sí kusá pɛ́ tɔ mbɔ́lɔ̂n. Ya ó tómbánɛ́ ɓána ɓɔ́ŋgɔ̄ ónîn ŋgeyá ónyólá dibíɛ́ lá lɔndɔ lásû. Ngumɛ mikusa na ɓána ɓá nyuwé ɓá ɓebówa ɓabówedi ɓatakidi ɓá na ɓá tíáká ɓɛ́ ɓáyaŋá ɓɛ́ ɓá maɗakabɛlɛɛ́ ombóyá mambó wá másu wa sáŋgó ndé na yé na ekombo tóɓótóɓó wa mɔ́ mɛ́nɛ́ ó ɓókinɔ́. Ya ónyólá mlɔ́ má ɓáɓi na ɓádúɓɛ́ wa mwembá mɔ́ŋgɔ mú ɓɛ́ ɓolóŋgí ɓá mbálɛ ndé ɓólóŋgá ɓɛ́ na maɗále mé loŋgɛ́. Tetɛ na dibíɛ ó ɓílɛ waka mbúŋ ónyólá mambo méná mé mɔ́ŋgɔ na eɓoló ó ɓodínɔ̄ bisɔ́ ó dina lá Kristo Yesu sáŋgó. Amen.